Dagom sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga baratap, pagselebrar kampanya Francia Fiesta ngunya na taon, naging matuninong asin matrayumpo. Suspect sa road crash sa may Naga Metropolitan Cathedral ipapaapod kang Land Transportation Office. Suspect sa banduho killing na may suway na kaso nakapagpiansa. Miyembro kang LGBTQ inaresto, nadakupanin plastic sachet nin subot illegal na droga. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Mayong dakulang insidente na nairehistro ang Joint Operations Center kan siyudad ning Naga sa gabos na religious asin civic activity sa nakaliis na Peña Francia Fiesta ngunya na taon. Kan subagong aga ginibuman ang send-off ceremony asin closing program kang GOC. Aramon taman ang kumpletong detail sa report ni Christine Reyes. Matapos ang sarong simanang pagtaoning seguridad sa gabos na bisita kang Naga durante Campanya Francia Fiesta, ginibungon niyang aldaw ang closing and send-off ceremony sa gabos na organisasyon na parte kang Joint Operations Center kan lokal na gobyerno kang Naga. Presente man iba-ibang ahensya kan gobyerno aro kang PNP, PSO, LTO, asin iba pang nakisumaro sa matrayumpong kapistahan kan syudad. Sigun sa Public Safety Office Head Rene Gumba, naging magayon ang naging dalagan kan syudad puon traslasyon sa fluvial procession. Maugma solemne so sa tuyang selebrasyon kang 2023 Peña Francia Fiesta. May mga insidente kita na naobserbaran, na-cover po nindo, so nagkakapira mga insidente. But in general, we have finished the celebration meaningfully and peacefully. Maugmaman si Naga City Mayor Nelson Legacion sa magayon na kinaluwasan kan pagselebrar kang kapistahan asin sa dakol na debotong nakisumaro. Generally peaceful, may pagmati na secured si mga tao and solemne si naging selebrasyon kan sa tuyang week-long Peña Francia Fiesta. For the translation procession kan September 8 nasa 950,000. Samantalang itong crowd estimate para sa ginibong translation and then fluvial procession kan Sabado September 16 nasa 1,300,000 na pilgrims and devotees. Mientras tanto, one-way pa ang agihan paduman sa Basilica Minore para tawandalan ang mga mabisita asin deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia. Yaong paduman so sa tuyang mga barya naka one way pa so Balatas Road So hanggang magkalma so mga tao diyan antisiparan ta po tulong aldaw pa yan, apat na aldaw na aron kaya na magiging volume ka mga debotos sa Basilica. As nabanggit ni Father kanina, ang nag-start pa lang pala ang fiesta kahapon. So matatapos yan October 7. So tuloy-tuloy po natin ang pag-provide ng police visibility at security sa bandang Pilipinas. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mentras tanto, magayon subuot si naging resulta kan pag-istrikto kan Coast Guard na 200 katao sana ang palunadon sa pagoda durante kan fluvial procession. Susog kiinsin Juiski Zarza, Deputy Commander kan Philippine Coast Guard Camarines Sur, maging ang pagsulot ni life jacket kan gabos na naglunad sa pagoda ang nasunod. Antes ang fluvial procession kang nakalis na Sabado, pinag-inspeksyon mo na ninda ang pagoda para makasiguro na dai magkakaigwanin rimalaso sa bilog na panahon kan fluvial procession. Nasunod po yung pagsakay na nilimitahan po natin ng 200 na tao, yung pagsakay dun sa pagoda at yung ano naman po yung sa pagsusuot ng life jacket nasunod po natin. Wala pong resistance dun sa mga nandun po sa manifesto at yung certificate of seaworthiness na issue po ng Marina sa atin sa Coast Guard bago po tayo nag-deploy nagpasakay ng mga tao doon sa pagoda. Nagkandak po muna tayo ng underwater hull inspection yung ating special operation group sa Coast Guard.
Padagos sa mga bareta. An magayon na formation sa inutan kan andas ni Nuestra Señora de Peña Francia asin Divino Rostro na naging rason para mas marikas ang prosesyon ang saro sa nanotaran ni Mr. Rene Gumba kan Joint Operations Center na pwede giraray arugon sa masunod na mga taon. Alagad kaipuhan subuo tutukan ang mga boyadores na nagigibonin sa langgawi sa panahon nin mga prosesyon. Iyo po, itong formation na nahiling nindo pagluwas kang andas ni Divino Rostro saka ni Ina Kaskas so dalagan sabi mi maray. Nagkataon lang na may mga duman sa katahawan sa may tapat yata kang kamhay during the translation nagkaigwa ning medyo delay. Other than that, itong mga pasaway na mga individual saka mga boyadores, iyo man ang kaipuantang tutukan para makatabang sa mas sulimning pagkondukta kang sa tuyang mga prosesyon. Sa iba pang bareta, Land Transportation Office Bicol may show cause order ng pinag-andam para sa driver kan Montero Sport na nakabangga nin mga nakahilerang sasakyan kan nakalihis na Biyernes sa Maynaga Metropolitan Cathedral. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang naging sentro kang barata kan nakalis na Biyernes ang pagbangga kang sarong Montero Sport sa nakahilerang bihikulo sa Maynaga Metropolitan Cathedral. Ang nagmamaneho pinagbisong si Jefferson Anthony Mariano na subuot yaon sa impluensya din arak kamangyari ang road crash. Kasubagong aga kinumpirma ni Glenn Mancera, Regional Operations Head kang Land Transportation Office na igwa na silang show cause order na pinagpaluwas para sa driver asin sa nakapangaran sa rehistro kan bihikulo para sinda makuananin pahayag sa pangyayari. Tulong punto subot ang kaipan ipaliwanag sa LTO kan driver. So, yan po, may tulo pong dapat simbagon itong driver sa tuya. Inot po itong violation kang Section 48, Republic of 41, yung reckless driving. Panduwa po itong Section 55, itong driver's duty during accident. Ano po? Pagdulag niya. Tapos Section 27, improper person to drive a motor vehicle. Mientras na pinagkukondusir ang investigasyon, nakaalarma ang bihikulo kanasabing driver mantang 90 dias na preventive suspension ang lisensya kaini. Ngunyan po, pending investigation, ipi-place na po in alarm ang bihikulo as in ang lisensya po in 90 days, preventive suspension niya 90 days, pending investigation. After the investigation po, we will recommend kung ano man po ang outcome ng investigation po sa central office, if kung suspension or revocation. Depende po sa gravity. Pero mahiling man po nito ang gabat katong ginibo niya, no? So, i-establish na lang po itong due process man din sa iya. Then, pag nakapag-decide po ang opisina, final sanction sa iya, we will recommend it po to the Assistant Secretary kasi po siya ma-final kang decision na magpirma. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar ni Police Colonel Nelson Pacalso, City Director kan Naga City Police Office, na nakafile na ang PNP nin kaso sa driver kan Montero Sport na nakabangga nin 17 bihikulo na nakaparada sa gilid kan tinampo sa Maynaga Metropolitan Cathedral. Alagad, bailable subuot ang kaso kan suspect kun kaya nakaluwas na ini sa karsel. Sa kanya ay available naman yung case niya. So kahapon ng gabi ay siya ay nakapag-file ng bail. So na-release siya. However, yung kaso ay sasagutin niya lang na. At mayroon naman siyang mga nag-complain against sa kanya regarding doon. Sa pagbabalik kang Newsbreak, suspect sa Banduho case na may suway na kaso nakapagpiyansa na. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist
BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. In life, it's all about performing at 100%, being 100% ready, and having 100% confidence or nothing at all. That's why when it comes to fuel, it's the new and improved Shell V-Power for me. Shell V-Power cleans, protects, and restores engine performance drive after drive. 100% or nothing. I don't settle for anything less. Sa kapiyastahan kang patrona nin Kabikulan, si Nuestra Señora de Peña Francia. Daitan anggad malingawan na udok na magpasalamat sa iyang aki asin sa tong kagurangnan na si Hesu Kristo. Sa pagdangog niya sa satong mga pakimaherap na mapundo na ang labi-labing pagtios na pigdara kan COVID-19 pandemic. Bahulan sa satong runa, kundi sa bilog na kinaban sa laog ning haros sobra sa 3 taon. Diyos mananggad an may kapot kan satong mga buhay. Alagad an sa iyang ina, na satukman na ina, an minatabang tanganing makarani kita sa iya, lalong-lalo na sa panahon nin pangangaipuhan asin katibaadan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ini po, si Gabi Bordado, ang boses kang tercer distrito kang Camarines Sur sa Kongreso. One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home and presented by Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. And Jenna Trading, presyong maaasahan sa kalidad ng mapagkakatiwalaan with branches at Win-Win Mall, Grandmaster Mall, Iriga City, Nabua, Calabanga, Pili, Baao, Daet, Polangi, and Ligao. Gold Glofa Builders, Mr. Nonoy Villafuerte Magtuto. BMEG Premium, sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Tres de Calibre Security Services, Filipino Shell. Download the Shell Go Plus app now. Summit Hotel Naga, located at Robinson's Naga Complex, Naga City. For reservations, call 0998-888-7788 or visit www.summithotels.ph. Julia Outdoor Advertising. Call us at 0917-138-4930. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, alas 12 ninbanggi ka nakalihis na Biyernes pinagsarado kan Public Safety Office as in Naga City Police Office ang mga tinampo na nagaagi sa University of Nueva Cáceres na iyuman ang venue para sa 2023 bar examination. Susog kirine gumba pamayo kan Public Safety Office, may 2 Domingo pang natatada para sa pagpapadagos kan bar exam digdi sa syudad ni Naga. Kun kaya pinagahagad nindaan kooperasyon asin pag-intindi kan publiko urug na si mga nagaagi sa nasabing ruta. So pakiulay ta po sa mga motorista, sa mga kaymanwa ta. So konsiderasyon duman sa area na ito during the bar examination. Ang nagpapadalagan po kani sa mga pag-iriba ta sa Supreme Court, and we are there to provide the external support and security. Mientras tanto, maski tapos na ang kasiributan sa Peña Francia Fiesta, padagos pa man giraray subuot na yaon sa full alert status ang Naga City Police Office.
Susog kay Police Colonel Nelson Pacalso, City Director kang Naga City PNP, inihuli kan nagpapadagos na bar examination sa syudad. Pag-aadalan man subuot ninda kung mapupwedeng ibaba na ang alert status sa Naga City Police Office. Yes, dito sa NCPO, naka-full alert pa rin tayo dahil mayroon pa tayong bar examinations. Pero we will evaluate kung kailan namin pwedeng ibaba yun. Sa NCPO lang naman. Sa police report, arestado ang suspect na si Cheryl Jane Watson, miyembro kan LGBTQIA+, as in residente kan Zamora Street, Barangay Sabang, Syudad ni Naga, matapos mahiling kan mga pulis na nagmamanehar kan traffic na igwang duwang plastic sachet nin subuot shabu ang sospetsyado as in sarong 50 pesos na papel, mientras nayaon sa atubangan kan sarong convenience store sa kanto kan Barangay Peña Francia as in MT Villanueva Avenue kasudmang hapon. Huli ka ini. Tulos inaresto ang suspect na ngunya nasa kustudiya kan Police Station No. 3 kan Naga City Police Office. Sa iba pang police report, nakaluwas na sa karsel ang suspect sa bandu killing na si Enzo Purisima. Matapos na makapagpiyansa sa suway na kasong isinaangat subuot kang sa iyang kailusyon sa pagbalgar sa Republic Act 7610. Alagad pwedeng maibalik giraray si Purisima sa karsel kung magluwas na ang warrant of arrest na isinaangat kang National Bureau of Investigation sa pagkagadan ni Rosel Banduho. Yes, nabalitaan ko sa Station 3 kagabi na nakabil siya, yes. Pero yung warrant niya, sir, para kay Pero yung warrant na sa Banduho case ay wala pa, hindi pa nakalabas. Padagos sa mga bareta. Sobra sa 200 na violators ang natawan in citation ticket kan Land Transportation Office Naga durante kan sa indang operation kan nakalihis na Peña Francia Fiesta. Susog kay LTO Chief Grace Rojas, nagkondusir man subuot sindanin inspection sa mga terminal asin naglatag nin checkpoint para maserbihan ang mga debotos na nagbiyahe pasiring sa syudad ni Naga. So far kami, marami naman kaming activities na gawa this Peña Francia. We were able to apprehend 200 plus na mga violators. We were also inspected more vehicles sa mga terminals, sa mga checkpoints namin. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fan page, One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. May problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Sa tahaw kan mga pag-angat sa buhay, sa ibong kan mga kagabatan asin kasakitan, kitang sa iyang mga aki, may ina na nakaantabay, nagigiya asin nagtatabang. O mahal na ina, Virgen de Peña Francia, kami dagos mong giyahan, pasiring sa mas hararong na pagtubod asin pagsarig sa kagurangnan. Ini po si Nonoy Villaferte Magtuto, nagpapaabot sa Indogabos nin maumbang kapiestahan ni Señora de Peña Francia, ang satuyang patrona, ina tagabos ng mga Bicolano.
Viva la Virgen, Viva El Divino Rostro, Viva ang Satuyang Ina. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos. One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home. Brought to you by Congressman Gabi Bordado, Tercer Distrito, can Camarines Sur. Eternal Gardens, Naga City, a glimpse of heaven on a patch of earth. Naga Optical Clinic, your trusted companion to eye care. Lias Angeles Street, Naga City. Aguila Glass, the original and #1 windshield and auto glass supplier in the Philippines. Carl's Catering, the best food catering service provider in the Bicol region since 1990. Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Joy Style Furniture, first-class furniture with showroom at Concepcion Pequeña, Naga City, fronting Ago Foundation. Jinky Salon and Spa, located at Sampaguita Street, Naga City Subdivision, Naga City. Digital Graphics Printing Services, located at Orsini Building, Peña Francia Avenue, Naga City. NCF Indoor Firing Range, the first world-class indoor firing range in the Bicol region. Dream Out Production by Joy Mark Baduya. SM City Naga, Avenue Plaza Hotel. And in part by